yong kani ka kam yong i, khamtam hapoh elaka yong i, wa da sñiaw ya lyer, wa ni khubor yong ka election da chah pynbeit i khon i pait yong ka elaka yong i ha ini i politician iwa wi ar le. Tæ artip i ka katno bor yong ki. Tangwa i kwah i ya ni, wa toh wa ha jingyatoh wa i hawa seiñ ya ni, seiñ yong i kwah i ya imlang sahlang yong paidbah, ya yap ya im khamtam ha jingyatoh wa nongkhlieh elaka yong i, wa toh wa dang sah beit sah dum chirta chirta. Tæ nindi tæ daw, tæ ha jingyatoh wa ni election 2023, wa kwah ar hoi chah pynbeit warang i, ni ma ha i chi, wa lada chah pynbeit warang i haino heini politician, i dang man i tæ i bru iwa sah dien chirta chirta ha long bru man bru yong i hapoh yong elaka. Tæ ni tæ daw, ar yoh por i, i le cha phi, i wi pa wi nongshong chnong, kat da toh wa bun kam bun dam. Tæ ya ni warta i hakhmat yong phi, kam i nongshong chnong hapoh yong elaka yong i, wa sñiawbha bichar bniah bha, da miat ne chwa wa jia i, you know no, tæ em kam a jingyatip, a jingsñiawthooh, a jingyatylli, a man bru long bru yong i. Lada rem, lada jop i leh, ni ma ha i khi, katkam a man wa dang sah dien u re pait u surok u tyrnan, lane i jingem kam i di block dang bun hapoh yong a nongkhlieh elaka yong i. Tæ nga kam u president yong ni seiñ wa secretary i kwah i kyntu jur i nongshong chnong i hapoh yong elaka, sñiawbha i pyrkhat bha da miat ne. Wa mynstep manda wi, la wi la ar yong a man bru long bru yong i, kumno i im, kumno i kap, kumno i leng i, ni bha u chah pynbeit, ham chah pynbeit, hei tæ i wi ar, iwa ong ne le cha nga yoh i phi kattæ, yoh i phi kattæ kattæ ni i pisa phi lain, ar em kam i ka khamtam a development, ya ne jait bru yong i, khamtam i kam i nongkhlieh elaka iwa dang sah beit sah dum, wa ar em a jingyarap na tu ni ni, tæ chwa wa i jied you know no nongmihkhmat, ar ong ya no no party tang wa tang wa toh u bru, wa i chania i, toh u bru maya ya jait bru yong i, kattæ donhi wa i pyrkhat i ya a la wi la ar yong i. Lada bakla jied you know no nongmihkhmat, ni bha u nongmihkhmat lada ar pyrchah, ar kachan di i, kam i nongshong chnong, nongkhlieh yong i, ham object, ham leh re noi noi kam, ham wat lad wat luti re pynduh, i tæ a spah a phong iwa pynle skur, wa pynle ya jingnang jingstad yong i khon yong i pait yong i, hapoh yong ani elaka yong i, tang ani company. I wi wi tæ ar em di a jingkyrchan i nono nono le. Tæ do tæ hi kwah a pachat hapoh yong phi, kam i nongshong chnong hapoh yong elaka nongkhlieh yong i. Tæ paidbah waroh kam i nongshong chnong yong a elaka nongkhlieh yong i, i noi noi company cement factory iwa poi chai chnong chai thaw yong i, lyngba elaka yong i, sñiawbha i pdiang i ki. Lait noh tang i coke, i coke tæ ar hoi, tæ yin i cement sñiawbha ham ya object lane ham luchia wa wa ni ni khnang wa a jait bru yong i mynstep manda wi yoh im lyngba yong uni i limestone, lyngba yong i khih i kreh i khon yong nga yong phi. Dei tæ khublei chibun.